Kita potong bagian yang buntu ya. Ini adalah tiap kulkas dia mempunyai tempat yang buntu, kita potong. Maksudnya adalah untuk menaruh tempat pentil. Kalau kompresor ya itu sifatnya menghasilkan panas, panasnya bisa lebih dari berapa derajat gitu ya. Kalau buat LPG dimasukin ke sini sedangkan dari Pertamina-nya aja nggak mengizinkan dijemur di bawah sinar matahari, tabung gas. Abang kena imbas tuh. Pernah. Abang minta dia minta ganti. Hah? Minta ganti kompresor ya. Emang kompresornya dijeblok. Oh iya. Jadi meledak itu saat lagi ganti kompresor, lagi ngelak. Ini adalah pentil lagi, maaf pemirsa, salah lagi. Ini adalah filter, kita bisa ganti atau kita bisa buat bagian pengurasan pada pentil ya. Pada pentil, salah lagi, pada filter pemirsa. Kita buat bagian pengurasan. Akan tambahkan bagian filter ya, untuk pengurasan kita siapkan pipa kapiler untuk pengurasan ya, kemudian kita pasang. Sudah dipasang, kita bisa las. Sakitnya panas.
Kemudian kita siapkan satu buah pentil ya. Sebelum kita sambungkan, isi dalam ini kita buka terlebih dahulu dengan ujung tutup. Maksudnya apa bang harus dibuka bang? Ya, maksudnya supaya bagian karetnya tidak ikut terbakar ya. Jadi pentil tetap aman dan tetap bisa bekerja, bisa menutup aliran freon ya. Biasanya karet ini yang sering bermasalah. Oke. Siapkan pipa kapiler, kita potong. Kita yakinkan ujung-ujung pipa ini tembus semua, tidak rapat ya, bolong. Dan kita pasang di sini, kita jepit menggunakan tang. Dan pada bagian sini pun kita masukkan dan kita jepit menggunakan tang. Kemudian kita bisa ngelas bagian sini untuk rapat. Ini adalah tameng untuk proses pembakaran biar lebih cepat.